Helo, a chroeso i bodlediad diweddara podlediad Rygbi Cymru dy fi, Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Iestyn Thomas dy fi. Iestyn, siwr i ti? Good, diolch. Mae wedi bod diwrnod ddiddorol o dweud y leia. So, fi'n credu mae dim llawer o waffle gan fi heno. Fi'n credu rhaid jyst mynd syth mynd i'r show business o'n nhw'n dweud. Os mae pobl yn gwylio ar YouTube, fi yn gwisgo cap bucket hat Cymru. Wel, Cymru Gylgrod yw e, ond carfan Cymru rygbi sydd wedi cael ei enwi ar gyfer y chwe gwlad. A oedd y newyddion yn brysur iawn o gyn y garfan cael ei gyhoeddi yn dod, oherwydd oedd yna oediad ar gyfer pryd oedd y garfan yn mynd cael ei gyhoeddi, a be oedd y newyddion cyntaf i ddod mas wedyn i Estyn? Yn ddod yn cyntaf oedd fod oedi gan y dyfrau gan enwi'r carfan. Yn i'n net y laptop yn barod am canol dydd yn, ar X, clico'r refresh button, meddwl, ble mae carfan fe te? A wedyn, mae fe just mynd ymlaen, tua ryfft hanner awr wedi, a wedyn mae newyddion yn torri fod Louis Rees-Zammit yn mynd i chwarae American football yn gadael rygbi. Mae fe newid cod, dim i rygbi cyngrair, ond i'r NFL. So dyna'r stori ble mae pawb yn siarad amdano. Oedd prynawn me a heno. So, Louis Rees-Zammit yn mynd i chwarae, gobeithio, mae fe'n mynd i chwarae yn y NFL. Yr International Player Pathway yw'r program wrth gwrs. Mae fe'n mynd i ymuno da. Yn ôl y sôn gath o y gynnig o hynny ar i Sul, a naeth o ddweud i Gatlin rhywbeth fel hanner awr, neu awr cyn i'r garfan cael ei gyhoeddi. Felly, bach o byr rybydd i Warren Gatland ar gyfer ei garfan ar gyfer y chwe gwlad. Mae'r sefyllfa oedd Sion bod Louis Rees-Zammit moyn mynd i'r NFL, ond o'n i bach yn disgwyl bydde hwnna mewn rhyw flynyddoedd yn ddiweddarad at diwedd yr yfarfod rygbi efallai. Ni wedi weld chwaraewyr fel Jared Payne, Paul Thorburn nôl yn y dydd, wrth gwrs, a Christian Wade yn fwy ddiweddara yn mynd i'r NFL, ond Christian Wade oedd yn 28, ond 22 mae Louis Rees-Zammit. Beth am, cyn i ni sôn am y dewis, beth am y golled i rygbi mae hynny'n mynd i fod? Fi credu mae fe'n enfawr smart. Mae Zammit, mae fe un o'r modeli rôl yn rygbi cyfan i fod yn onest. Mae dy ti rhywun fel Dupont. Fi credu mae rei dal dy cap wot. So wedyn mae dy ti Louis Rees-Zammit hefyd. So mae fe'n colled fawr i fel yr image o'r rygbi mewn rhyw ffordd. Ond mae'n fynd diddorol i gweld beth mae fe fel mewn chwaraeon rhywbeth totally gwahanol. Byddai'n diddorol i gweld, ond colled fawr i gael lir, dim cael lir, cael loiw, clwb anghywir. Ond, o'n i wedi gweld ar nos Sadwrn y cais oedd wedi sgori yn erbyn Caeredin, a cais wych oedd hynna. Colled i fawr i Gymru, herwydd mae asgell yn ffyrdd nawr. Oedd y chat wrth ystwetha, os oedd Zammit yn mynd i chwarae yn y crisiau 15, ond nawr mae'n mynd i chwarae chwaraeon gwbl gwahanol. So, colled fawr i'r gêm yn gyfan. Mae fe'n mynd i fod, fi wedi cael bach o anghytuno â ffrindiau fi yn ystod y dydd am ba fath o lwyddiant neu ddim bydd yn ei obaith i gyrraedd yr NFL. Wrth gwrs, mae hynny'n gystadleuol dros ben, a chi'n sôn am cystadlu dyna boes sydd wedi bod yn chwarae'r gêm am flynyddau maith, wrth gwrs. A yn ogystal â hynny, chwaraewyr sydd wedi bod yn chwarae'n colegau, yn chwarae yn erbyn ei gilydd, yn sefyllfeydd, allan tensiwn ac yn y blaen. Felly, mae fe'n anodd i fi gweithio mas lle mae fe'n mynd i ware. Hefyd, oherwydd, falle, dau gyflymdra, byddwch chi'n edrych ar rhywun sy'n mynd i ware wide receiver yw enw safle'n Saesneg, a mynd lan mewn peli uchel, fel mae fe wedi wneud y rygbi, ond mae ffordd mae fe'n mynd i dal y bel yn gwbl wahanol, wrth gwrs. Falle running back yw safle wahanol, punt return yn ogystal.
neu falle yn amddiffynol, o syniad y ti lle bydde fe ar ei orau, ti'n credu? Wel, yn anffodus, fi ddim yn gwylio llawer o NFL i fod yn onest, ond... Rai o newid yma. Ti'n mynd i newid hwnna nawr os mae fe'n cyrraedd fe? Wel, fi credu mae fe tiwedd y tymor yma, fi credu, ar ôl gweld ar y cyfryngau cymdeithasol, ond os ni'n rhoi bach o amcan, rhywbeth mwy tebyg, fel y punt returners, bel a edrych am fel, defensive gaps fel. A so very low IQ guess, ond falle, bydd hwnna'n diddorol i weld os dy'r pads ymlaen, dy'r helmed ymlaen, bydd hwnna'n diddorol. Pob look iddo fe, wrth gwrs, Golled i rygbi, wrth gwrs, a un o'r, superstars rygbi. Mae brand y fe, wrth gwrs, a mae popeth sy'n mynd y fe, ond pob look iddo fe am y dyfodol. Ond, newn ni symud ymlaen i edrych ar pwy oedd yn y garfan, oherwydd wnaethon ni wneud bach o amcan y pwy o'n i'n meddwl bydd yn y garfan. Fi'n falch wnaethon ni ddim wneud pod ddo nawr, oherwydd o'n i'n mynd i wneud pod ddo a wneud yn amcan o pwy bydd yn y garfan, oherwydd bydd y ddoi ni wedi edrych bach yn tylu i Iestyn. O ti hyd yn oed i meddwl pwy bydd e'r capten, a ti wedi dewis Darren Jenkins fel y capten hyd yn oed? Wel, o'n i wedi dewis Adam Beard. Mae dy fi amcan o Carfan fan hyn, a mae fe ddim yn edrych yn dda. Wel, yn gyntaf, mae Zammit na, so mae fe ddim yn edrych yn dda ar aspect na. Mae cwpl dy fi, Tompkins di mynd, ond mae North di mynd, mae Grady di mynd, y 3, mwyn hapus na. Josh Adams na, 4, Rio Dyer. Wel, ni wedi cael Cam Wynnet a Kai Evans hefyd, so fi lan i 7, fi'n meddwl. So edrych yn eitha dda fan hyn, ond, fi'n credu mae'r rai o'r carfan, yn wedig yn y pac, fi'n credu mae nhw wedi isgyn fi lawr rhyw fath. Ni wedi cael Adam Beard fel capten, just gan fod i brofiad, oedd capten dros y gwych yn y wythnosau diwetha. A mae wedi fod is-captain Cymru o blaen, mae wedi cael llawer o gapiau dros y wlad, fi'n credu mae fe'n dros 50 cap nawr. So ni'n meddwl, bydd chance da dy byd cael y rôl na fod y capten, ond hefyd mae fe dy rôl o wneud swydd o'r llinell hefyd, so falle dyna beth sydd di newid fydd o gatlen fy rhyw ffordd i falle rhoi y capten sydd i rywun arall yn lle rhywun fel Beard. Fi'n mynd i anghytuno dys hynna. O'n i'n disgwyl, o'n i da Jack Morgan mas, wrth gwrs, a Dewi Lake fel cyd-capteniad yn ystod cwbl y byd, o'n i'n meddwl bydde Beard a siawns da. Ond fi'n cofio cyn cwpan y byd, o'n i'n meddwl falle bydde Darren Jenkins yn dechrau yn cwpan y byd. Ond oherwydd ei anaf, a falle, oherwydd oedd ei bach yn araf yn dod nôl, Beard oedd wedi cael ei ddewis. Fi'n credu bach, falle, bydd Darren Jenkins a Beard bach yn rhy debyg i waren yr ail rhain gyda'i gilydd. Fi'n credu falle ti'n gweld Will Rowlands dy Beard neu Will Rowlands dy Jenkins. Wrth dewis Jenkins, mae fe bron yn gweud, Dar Jenkins yw fa ail rhain. A wedyn, fi'n credu taw Will Rowlands yw'r dewis yn amlwg, ond mae'r ffordd mae Teddy Williams wedi bod yn wario, falle bydd yn rhywun sy'n gallu chwarae. Ond ni wedi gweld Beard yn wario dy rhywun bach yn debyg yn ddiweddar dy James Fendon, dyn ni. Oedd e'n anlwcus iawn, wrth gwrs. Cyn i mae fe wedi cael anaf i ysgwydd yn diwedd, mae fe mas gana, felly bod e ddim yn y garfan. Falle, ti'n credu pwy bydd yn y boiler house, fel maen nhw'n gweud, da David Jenkins, ti'n credu taw Will Rowlands neu Teddy Williams, neu ti'n credu maen nhw'n gallu chwarae dy Beard? Wel, mae fe'n un diddorol, herwydd fi ddim yn ystyried Adam Beard fel rhywun sy'n gallu dod allan o'r faint. A falle, dy fwy o pwer, fi'n meddwl mae Beard yn... He's in for the long haul fel, mae fe'n dechrau gemau, a mae fe just yn adeiladu pethau, wneud beth mae fe moyn yn y sgarmes fe rhyw ffordd, a wedyn falle wneud newid yr un ail reng, neu falle cymryd Beard bank ar ôl 50-60 munud, a roi rhywun arall mewn, dy bach mwy o egni, fel ni wedi gweld yn y cwpan y byd, game Fiji, oedd Beard i dod bant ar ôl, dwi'n credu 58 munud yn erbyn Fiji, Jenkins i dod ymlaen, a wedyn mae'r egni dal na.
falle bod colled y Cymru yn y sgarmes ar ôl ni, ond fi'n mynd i cytuno dy ti dy Rowlands, mae fe wedi chwarae da wyliau cwp yn y byd, ond fi credu fi ddim siŵr os mae byd mynd i fod opsiwn dda ar y fainc, herwydd fi ddim credu mae dyfer versatility mewn rhyw ffordd i dod mlaen a wneud pethau. So mae byd ni gyd yn nabod ar yn byd fel y dyn sy'n fel octopus fel rhyw ffordd yn y sgarmes. A fi ddim siŵr os mae fe gallu gwneud yr un bach o impact o'r fainc, na beth mae fe os mae fe'n dechrau gemau. Ie, cytuno, falle bod ni'n cael ei syni, a falle bod Daw Jenkins yn wario 6. Mae fe'n wario yna 72 Cymru, hyd yn oed, falle. Byddwn ni'n syni bach dy hynny. Wel, nid i edrych ar yr ailreng, edrychwn ni ar y rheng flaen, oherwydd oedd... Mae'r rhan fwyaf o'r dewisiadau yn syni fi, i fod yn gwbl onest. Sdim Thomas Francis, sdim Dylan Lewis, neu Henry Thomas y tair, prop Pentyn oedd wrth gwrs yn rhan o gwpan y byd, newyddion heddi bod Henry Thomas dy arwyddod y cast o Montpellier hefyd. Felly oherwydd mae'r ddau arall yn enwedig Dylan Lewis di symud mas o Gymru. Nath ni sôn, wel, nath y ddoi ni sôn ar ôl pod diwetha, byddwn ni'n disgwyl bydd Thomas Francis dal na. Ti'n syni bod e heb cael ei ddewis? Na, fe rhyw ffordd, herwydd llawer o brofiad y fe, a fi credu fod gallen angen dwy prop Pentyn o Gymru i chwarae, herwydd os oedd wedi pigo rhywun fel Francis, rhywun fel Dylan Lewis, rhywun fel Henry Thomas, bydden nhw bant yn y fallow weeks fel maen nhw'n dweud. So, fi credu oedd angen dwy Pentyn un o'r peidar Rambarth. Ond o'n i'n synnu pryd o'n i'n meddwl falle bod wedi dod mewn o Francis fwy o profiad. Falle ddim chwarae pob gêm, ond y profiad yna i helpu'r chwaraewyr ifanc sydd wedi dod mewn. A felly helpu nhw dy datblygiad yna, cael scrums erbyn propen rydd eitha ifanc a felly dangos nhw bach mwy o pethau. Ond un diddorol iawn, fi credu mae symudiad yna o Montpellier cast i effeithio Henry Thomas o ryw ffordd. A wedyn mae ti Dylan Lewis, oedd wedi sgwri ar y penwythnos, a mae fe ddim yn y carfan ar dimawrth. So mae fe'n diddorol. O'n i'n meddwl oedd Sam Reinhardt wedi cael cwpl o gemau dda dros y Scarlets, yn wedi yn erbyn Gareth Thomas ar Boxing Day, ond mae fe ddim na. Mae Leon Brown yn pic diddorol. O'n ni wedi mynd bant o'r tudalen yn mynd nôl mewn i gweld os yna'n yn go iawn i fod yn onest. Nhw wedi ar ôl dod mlaen o'r fainc yn erbyn y Scarlets a roi lan 3 neu 4 kick-osp yn y lynol yn y scrum. So mae yna'n un diddorol a byddai'n diddorol i gweld os mae gallu newid na. Ond fi'n credu mae amser i Cilyn Azarati nawr datblygu o chwaraewyr sydd yn chwarae'r clwb i'r chwaraewyr sydd yn gallu chwarae dros Gymru. Ie, gwbl cytuno dda ar Azarati, o'n i'n meddwl bryn llawn heid i ei le, mae wedi bod yn chwarae'n dda dros Gaerdydd mor belled. Leon Brown, fi'n cytuno dy ti, i fod yn onest. Mae fe'n ffefryn o Gatlin, pryd bynnag mae fe'n iach neu bron yn iach, mae Gatlin yn ei ddewis e. Y rhwystredigaeth fi wedi cael llon bol o glywed am y training session a session ymarfer da Marco Vunipola, lle nath o chwarae Marco Vunipola yn ôl y sôn. A fi'n cael llon bol o glywed e, herwydd ni heb weld hynny dros amser i Gymru. Ni heb weld e'n gyson o leia. Ni'n gwybod bod e'n gallu cario'r bel yn dda iawn a dyna i allu fe yn gryf, ond gen i weld yn gyntaf os bydd e'n gyrraedd y garfan, oherwydd mae hanes yn dangos bod e fel arfer yn cael anafiadau just ar ôl cael ei ddewis a wedyn methu'r garfan. Gobeithio bydd e'n gallu aros yn holliach. Rhywun arall yn teimlo yn anffodus drosto, byddwn ni'n gweud Lloyd Fabre, yn enwedig
gath ei alw lan am y gêm ddi-gap yn erbyn y barbariad, a ni'n meddwl falle bod y cyfle dy fe bod yn y garfan, ond yn ffodus mae fe wedi methu. Chwaraewr sydd wedi cael ei ddewis o Archie Griffins. Mae pawb wedi bod yn edrych lan bach o hanes e, oherwydd nes ti roi rhywbeth mas, fi'n gwneud 2 o gapiau dros y tîm dan 20 Gymru yn y gorffennol, a rhywbeth fel 200 o funudau proffesiynol, ond mae fe'n eitha am profiadol ar lefel hyn, iddo fe wario dros Carfaddon. Ie, o'n i wedi darllen rhywbeth pnawn mae'r ex ni trydan, beth bynnag chi'n galw e nawr. Oedd rhywun wedi rhoi clip fideo o fe mewn un sgrym. Credu fi wedi cofio pa tîm oedd yn erbyn, ond just clip o un sgrym a fe'n symud ymlaen. So os oedd yna'n pob sgrym, byddwn ni'n beth apus, ond ddim ond un sgrym. So fi ddim wneud penderfyniad fi lan amdano fe. Fi ddim credu mae ddim cael llawer o rygbi o dan ei hun, wel, wnaeth i sôn am rhywun jyst nawr, fi credu, mae dy rhywun o'r mwy o funud dy ffebrydd y mwy o funud a ni ddim wedi gweld llawer amdano Archie Hughes, ond mae fe'n dechreuad fel seicl dy'r cwpan y byd nesaf, mae cwpan y byd jyst gorffen mewn arall yn 4 blwyddyn i ffwrdd. So mae fe'n siawns i cael chwaraewyr ifanc sy'n dod mewn i carfan am y tro cyntaf, felly mae ddim wedi cael llawer o rygbi. A mae gath yn gallu gweld beth maen nhw fel yn y sesiynau ymarfer, os maen nhw yn y chwarae yn y chwe gwlad, beth maen nhw fel mewn high pressure environment fel maen nhw'n dweud. So mae fe'n diddorol i gweld, Griffin chwarae mewn rhyw ffordd hefyd i llai o amser mae fe wedi cael, ond mae fe'n un diddorol. Oedd cwbl o bobl yn sôn dan fe'n gynharach, cwbl o wythnosau yn ôl, ond nawr mae cyfle fawr dy fe. Ie, nes ti weid Archie Griffin. Nes ti weid Archie Hughes, sorry, yn lle Archie Griffin gyda. So fe wedi cael game dda ar y penwthnos, so fi'n gallu gweld pam y camgymeriad yna wedi dod mewn. Ond byddwn ni'n hoffi iawn o weld Archie Hughes yn y sgrym, ond falle bydde fe ddim. Ond ie, yr ochr arall o sgrym, mae fe bach yn fwy amlwg i'w dewisiadau. Wrth gwrs, 4 prop pen rhydd oedd ar ôl i Rhys-Care cael ei gadael allan o'r garfan, garfan ymarferol yn ei gweud. Dim Nicky Smith, ond Camsi Mathias cael ei ddewis yn ogystal a Dolchowski a Gyda Thomas nhw oedd rhif 1 a rhif 17 yn hwpan y byd yn dod nhw. Nicky Smith, mae fe ddim wedi bod yn ffefryn yn ryngwladol yn ddiweddar, falle ddim y syndod yn ywedig ar ôl ei anaf be ti'n meddwl o hynny? Ie, fi'n credu mae'n erfod ni wedi gweld tro o tro fod Nicky Smith yn chwaraewyr dda i gweith. Fi ddim credu mae rhywun ddim yn ffitio mewn fel rhyw ffordd. A fi'n credu mae'r anaf wedi cael yn Montpellier ni'n eitha dyfrifol. Mae ddim wedi dod nôl eto. Oedd anaf i'r ysgwydd oedd beth nath Smith cael. Ond mae fe'n un diddorol oherwydd mae fe a Gareth Thomas a falle maen nhw'n dy gilydd, maen nhw'n battle it out fel maen nhw'n dweud, dy'r Crys Rhifin y gwyrch, ond dy'r Crys Rhifin Cymru, mae Gareth Thomas ar y flan o ryw ffordd ar y foment, a mae Thomas Cyrky a nawr Mathias, mae ddwy nhw yn y canol o ble mae Thomas wedyn mae Smith, so mae'n un diddorol. Os mae Smith yn dod nôl o'r anaf, mae fe'n un dda i gwylch oherwydd mae chwaraewyr eitha dda dyn nhw yn ystod cyfnod chwe gwlad lle mae gemau eitha anodd dyn nhw'n erbyn Ulster, Edinburgh, Munster. So, mae fe'n un diddorol oherwydd ni wedi gweld yn cwpan y byd fod cwbl o pobl yn dweud falle Smith fod yn ail safle o flan Dom Matowski, ond nawr mae fe ddim yn y carfan herwydd ei anaf, a mae Dom Matowski dal na. Ie, mae Dom Matowski wedi cael tymor arbennig o dda, fi'n credu, a wedi gwella oddi ar gwpan y byd, fi'n credu. So mae fe'n llawn heiddi ei le. Mae fe o'n i'n mynd i gweud bron yn stori debyg yn fachor wrth gwrs. Oedd ddwediad Saesneg yw dropping like fries, oedd y gweilch ar y penwythnos, oedd gymaint o anafiadau dyn nhw. Un o'n nhw wrth gwrs Dewi Lake yn mynd bant ar ôl rhyw 5 munud yn anfforest, dwi ddim yn hollach. Fi'n credu llun yn y gar, efo hamstring sydd wedi mynd o fe, rhywbeth. So mae fe mas.
am spel, a felly oedd angen dewis bachwr, trydydd bachwr i fynd â Elliot a Ryan Elias. O'n i'n gweud cyn y pods, taw felly fy nawfed dewis byddwn ni'n disgwyl bydde Evan Lloyd. Bach o hanes mae fe'n wythwr oedd e cyn. Mae fe wedi cael ei ail newid drwy Caerdydd ac yn y blaen i fod yn fachwr. Wedi chwarae cwpl o weithiau dros Caerdydd yn ddiweddar. I ddechrau tymor oedd e'n trydydd ddewis tu ôl Evan Daniel a Belcher wrth gwrs sydd wedi bod mor dda i Gaerdydd. Mae fe'n syndod, ond falle os ni'n edrych ar hanes bachwyr, pobl rhengol sydd yn newid i fod yn fachwr, ti'n gallu gweld pa mae wedi cael ei dewis? Mae'n un arall o Dewi Lake Mold sydd wedi cael datblygiad o rengol i reng flan dros y flynyddoedd diwetha. So mae wedi gweld Lake esiampl cynta. Wedyn mae James Fendvin yn dreigiau. Un arall yn mynd o'r rengol i flan. A wedyn mae Evan Lloyd y ti. O'n i'n meddwl o Evan... Dol hefyd yn dos. Gymaint yn rhyngwladol. Wrth gwrs, De Africa yn dangos o'n ei yn y cwpl y byd. Dion Ferry esiampl arall. Dwi'n credu mae Dewi Lake yn gwneud fel world domination of rengol sy'n newid i'r flan. Ond ie, mae fe'n un diddorol. So ni ddim wedi gweld llawer o fed yn y USC neu'r cwpan Heineken dy Caerdydd. O'n i'n meddwl Evan Daniel yn eitha yn lwcus i ddim fod yna, i fod yn onest. Mae wedi cael... Mae fe ddim he hasn't set the world alight, ond mae Belcher wedi chwarae mor dda, ond mae falle mae rhywbeth y Gatland am y dyfodol. Ond ni'n meddwl fod Evan Daniel falle ronna fe rhyw ffordd. Oedd e'n chwarae eitha dda, cael llawer o munudau dy Caerdydd. Ond ie, mae fe ddim yn mynd, ond mae Evan Lloyd yn, so mae hwnna'n un diddorol. A ie, mae ddim llawer mas yna dy Evan Lloyd i gymaru a rhywun fel Evan Daniel fel rhywun fel Liam Belcher, rhywun fel James Benjamin. Ni'n gweld chwarae cwbl o weithiau nawr. Wel, llawer dros y tymor yma. Ond ie, mae fe'n un diddorol. Fi really yn teimlo'n anffodus i Evan Daniel, hefyd mae fe'n ail safle dy Caerdydd, a wedyn mae rhywun o dan yn mynd i'r Carfan Cymru. Ie, fe a Sam Parry wrth gwrs sydd wedi bod mor dda i'r gwylch yn ddiweddar o ddoi ni. Sa'n ni falle, disgwyl falle bydde fe yn cael ei ddewis. Ie, ni wedi gweud bach o syndod yn rheng flan, mae bach o syndod yn rheng ôl hefyd yn dros oherwydd dau chwaraewyr ddi-gap. Mae un yn nhw falle, mae fe'n llawn heiddi ei le yn diwedd Alex Mann, mae fe wedi bod yn wych tymor yma, prif daclwr y USC fi'n cael ei, mae fe'n dangos pa mor dda mae fe wedi bod. Mae fe yn ogystal a fe mae James Botham hefyd. O'n i falle'n meddwl bydde dim ond un o Alex Mann a James Botham yn cael ei ddewis, mae'r ddau wedi gallu mynd. Yn ogystal a Tommy Raffel o Gedlir, Aaron Wainwright, pawb yn gwybod bydde Wainwright na fi'n credu. A Mackenzie Martin. Mae hwnna bach o syndod yn diwedd. Foi 20 mlynedd oed, wythwr, mond eleni wedi bod yn wared dros Caerdydd. Mae fe'n gwneud argraff enfawr ar y clwb. Mae fe bron yn, clwb ffeifrit yw yn Caerdydd yn barod. Beth ti wedi gwneud o'r ddewis hynny? Ie, fi jyst yn dweud bod Alex Mann yn heiddi pob clod, a mae fe'n dda i weld yn y carfan, so mae wedi cael tymor brysur dros ben, a mae fe'n dda i gweld James Botham nôl hefyd. Fi'n credu o wedi pryd nath i dod nôl yn erbyn y dreigiau, a wedi cael gêm eitha dda. Ond ie, Mackenzie Martin un arall yn diddorol, ni wedi gweld llawer o dde cyn y tymor yma. Wythwr fawr dros ben, ni wedi gweld dros y dan 20 dy'r tîm cenedlaethol. Ond ie, mae fe'n un diddorol. Mae size dy fe. Ond a fi'n credu mae fe'n jyst yn dechrau yn defnyddio yna mewn y gemau dy Caerdydd yn USC. So mae fe'n diddorol beth mae fe'n gallu gwneud lan step mewn rhyw ffordd dy'r tîm ryngwladol. Ie, gymaint o anafiadau yn y rheng o'r wrth gwrs yn rhannol dyma pam mae enwau newydd Falataw ddim yn hollach to, Josh McLeod lawr ar y penwythnos, Jack Morgan hefyd yda anaf, fi'n anghofio Rhys Davies iddyn nhw. Yr enw amlwg,
sydd ddim wedi cael ei ddewis. So dylwn ni wedi, sori, cyn i fi symud ymlaen, bod Basham hefyd yn y garfan, nes i'n gofio ddweud ei enw yn gynharach. Ond yr enw amlwg, wythwr sydd wedi bod yn waren dda am, wel, flynydde nawr, Morgan Morris. Nethon ni sôn am Nicky Smith, fod falle ei wyneb e ddim yn rhan o feddylfryd ryngwladol. Mae Morgan Morris, siwr fod yn teimlo rhywbeth tebyg, yn diwedd? Mewn rhyw ffordd, ond mae dal arnaf dy fe, so fi ddim yn siŵr os bydde fe'n di fod lan am fel selection fel rhyw ffordd am y gymryd dechrau chwe gwlad. So falle dyna beth sydd wedi effeithio fe. Mae ddim wedi chwarae am cwbl o wythnosau. Gobeithio mae fe'n nôl dy'r gwylch mewn gêm yn erbyn Ulster i UAC sydd yn un o'r follow weeks. Ond fi'n credu mae pawb eisiau gweld Morgan Morris mewn Crys Cymru, ond fi ddim yn siŵr os mae wel, yr un sefyllfa yn Nicky Smith, mae'r wyneb ddim yn ffit ar mewn ar y foment, mae dim byd mae Morgan Morris gallu gwneud, mae dim byd mae Toby Booth gallu gwneud, ond mae nhw jyst eisiau chwarae rygbi ar y lefel ucha dros y rhan bach dde, wedyn mae dydy mwy o chawns i mynd i'r tîm Cymru. Os ni'n rhedeg trwy'r pac na, mae rhyw chwech chwaraewr oedd yn rhan o garfan cwpan y byd, wel, yn rhan o dîm y diweddara cwpan y byd Cymru, sef yn chwarae yn erbyn Ariannin. So, Gyda Thomas, Ryan Elias, Will Rowland ar y byd, ni wedi sôn felly bydd e'n David Jenkins nawr, Wainwright ar y ffel. Pwy sy'n cael y safleoedd eraill te? Pwy yw dy chwech ti, pwy yw dy prop pen tin? Neu bydd ti'n newid y boes eraill o gwmpas hefyd? Falle Wainwright fel chwech. Fi ddim yn siŵr eto, ond mae yna'n cwestiwn sydd wedi dod reit at fi, ddim y prif ofyn. Na weid i fi, os mae'n rhoi cyfle ti feddwl. Hang on. Fi eisiau cogs yn yr ymenydd i teimlo lan gyda. Fi wedi mae'n gweld beth mae Mackenzie Martin gallu gwneud ar platform ryngwladol. Wow. Falle, ni wedi cael Falatam yn mas dan a Wainwright gallu chwarae fel wythwr, ond ni wedi gweld beth mae Wainwright gallu gwneud. Fi credu fe chwech oedd wedi gweithio da ar dechrau'r cwpan y byd erbyn Fiji a gêm yna wedyn pryd nath Falatam mynd mas da yna, oedd wedi symud nôl i wythwr. So fi credu Wainwright fe chwech, Reffel fel saith, a wedyn Mackenzie Martin fel wyth. Fi jyst mae'n gweld beth mae fe gallu gwneud ar y safle yma. Mae chawns enfawr i fe tymor yma. A fi credu, fi jyst mae'n gweld beth mae fe fel. Ie, bydd e ddim yn gwneud llawer o syndod i ti glywed fi moyn gweld Alex Mann yn wario fe chwech. Fi'n credu, Mann chwech, saith, Raffel a 8 Wainwright yw bydd newis i a Azarati fel prop pen tin, fi'n credu. Fe yw'r un o'r fwy o'r brofiad a fe sydd wedi bod yn chwarae yn dda iawn yn ddiweddar. Mae'r olwyr bach fwy, wel, enwen dod nôl fel y bai, yn dweud. Mae y dau mewn o'r i ddechrau cwpan y byd yn ogystal ac Kieran Hardy nath ymuno'r garfan ar ddiwedd y cwpan y byd. Oedd y ddoi ni felly meddwl bod Reuben Morgan Williams da cyfle, ond felly mae Anna fe wedi dod ar amser anghywir iddo fe. Maswyr wedyn, mae hwnna wedi bod gymaint o bwnc llosg i bawb. HIA Sam Costello, bydd e'n nôl gobeithio os mae fe'n hasoi return to play protocols erbyn dechrau cwpan y byd. Yn ogystal â fe, Ioan Lloyd, fi'n credu oedd pawb yn disgwyl bydde fe yna, a Kai Evans. Wel, Iestyn, ti wedi gweld lot o Kai yn wedig yn ystod y gyfnod lawr yn y gwylch. Be chi'n gallu disgwyl o dde wrtho fe? Wrth gwrs, mae'n gallu chwarae fel cefnwr neu fel maswr. Ond maswr oedd e lawr fel yn y garfan yn dod e? Fi jyst mae'n dweud, ti wedi dweud cwpan y byd amdano ergyd i pen dy Costello. Sorry, dy 4 flwyddyn bant nawr cyn y return to play protocol. Ond, Kai Evans, mae'n diddorol. Mi'n o drigau dros y haf ar ôl, wel,
injury, llawer o anafiadau dy fe yn ystod amser y gwech, ond oedd cwbl o perfformiadau rili dda dy fe. Yn wedi fel cefnwr i fod yn onest. Ni ddim wedi cael llawer o fe fel deg. So fi'n credu wedi dod mewn i'r carfan, falle rhywun sy'n gallu chwarae yn y ddwy safle fel rhyw ffordd. So mae dy ti Costello a Iwan Lloyd fel deg, y ti Wynnet. A falle fel Tom Rogers fel cefnwr, neu Josh Adams. Ond ie, mae fe'n un diddorol dy cais. Mae gym cico fe'n eitha cryf, so mae fe'n gallu cico llawer o peller. O'n i wedi gweld net y tîm dan 20, so mae un o'r credu wedi cico'r llawer o bwyntiau. Nath nhw bydd i Chris Dion nôl yn 2019 fi credu. So ie, mae fe'n siawns arall i gweld beth mae fe fel ar y platfform rhyngwladol. Ie, ti wedi rhoi'r cat out of the bag yw'r ddyweddiau Saesneg fyna. Fe hefyd wrth gweud am beth i Cam Wynnet, Tom Rogers a Josh Adams. Weithio ni sôn am y triol oherwydd y chwaraewr ora di-gap, Cam Wynnet yn y garfan, y pumed, yr ogystal a'r blaenwyr i gyd. Mae fe'n llawn heiddi i le yn diwedd. Mae fe wedi bod yn wych tymor yma. Gath o crack to the jaw, be bynnag mae hwnna'n meddwl ar y penwythnos, so be nath match Herod gweud heddi. Mae hwnna'n swnio'n fwy ddifrifol na'r match Herod yn eiriau mas i swnio, ond gobeithio bydd e'n hollach erbyn dechrau'r gyfnod. Mae fe'n newydd arwyddo cytundeb newydd i gadw yng Nghaerdydd, felly bydd hwnna'n bositif mawr. Yn ogystal â fe, wrth gwrs, Rio Dyer, Josh Adams, enwau cyfarwydd, a Tom Rogers, sydd wedi cael ei dewis yn gyson yn diwedd yng Ngharfanau Cymru. Pryd mae'r boes eraill mas yn diwedd, Tom Rogers. Felly ddim llawer o syndod bod wedi cael ei dewis yn absenoldeb Louis Rees-Zammit. Ie, ni'n meddwl wedi cael haf da, yn wedig yn Twickenham. Yn wedig fel cap gynta, fe'n oce, a wrth gwrs sgori cwbl o ceisiau yn erbyn y barberiad. Fi credu wedi sgori, ie. A mae chawns arall dy fe nawr. Falle fi credu wedi dod mewn yn lle Zammit, falle fel last minute, ond mae chawns dy fe. Oedd cwpl o cefnogwyr y gwyllt i mynd ato fe ar ôl y 2-on-1 miss chance na yn Parc Ysgarles ar Boxing Day, ond mae pawb wedi gwneud gamgymeriadau fel yna. Ond ie, mae fe'n un diddorol, fi'n credu mae dy ti profiad na dy Rio Dyer, Josh Adams. Fel nath i sôn, mae Wynnet i cael tymor wych ar y foment, a mae fe'n heiddi ei le. Ie, byddwn ni ddim yn syni heb ddaw hynny bod falle dal Josh Adams yn gwario fel cefnwr a Rio Dyer un asgell oherwydd mae Mason Grady yn rhan o garfan a ffordd mae Mason Grady fod yn wario ar yr asgell mor belled. Byddwn ni'n syni bod e ddim yn rhan o'r 23. Yn ogystal â fe yn y canolwyr, George North, Nick Tompkins oedd yn rhan o garfan cwpan y byd. Yn ogystal, Owen Watkin yn dod nôl. Mae Watkin, mae fe'n cael tymor dda, yn diwedd, oherwydd yn amddiffynol fel 12 neu 13, mae fe wedi bod yn wych. A fi'n credu mae fe wedi mynd, sa'n siŵr am byw'r cyfeithiad, ond under the radar yw be mae'n gweud yn Saesneg, yn diwedd. Y ffordd mae fe wedi bod yn wario, mae pawb wedi bod yn sôn am Kieran Williams, Johnny Williams, Joe Roberts, sydd hefyd yn rhan o'r garfan. A'r canolwyr yng Nghaerdydd fel Ben Thomas a Halo. Ond fi'n meddwl bod Watkin, mae fe wastad wedi bod yn un o ffefrynnau Gatland. Mae Gatland wastad wedi pigo fe yn y gorffennol, a falle gath o ddim y tymor gored blwyddyn diwetho oherwydd anafiadau ac yn y blaen, ond yn eleni mae fe wedi bod nôl i'w gorau yn diwedd. Ie, ddim anaf dy fe o Gym George. Wel, yn ystod Gym George i fod yn onest, blwyddyn diwetha. 2 flwyddyn yn ôl i fod yn onest. Pryd nath Cymru colli gym na, oedd Watkin dechrau fel 12, oedd e'n chwarae ar un gos am 20 munud y dydd na. A fi credu oedd yna di setio fe nôl rhyw fath. Fi dod nôl dy'r gwyllt. A wedyn dechrau mewn gêm yn erbyn Saracens yn Ewrop, wedyn cael anaf arall. A oedd anaf yna'n eitha pwysig, herwydd yna di newid y gêm fe rhyw ffordd.
llawer o newid dy'r backline y gwylch y dydd na. Ond mae wedi dod nôl, a fi'n credu mae wedi cael tymor eitha dda, symo. Cwbl o pobl yn dweud, os mae rhywun fel Bel Thomas, rhywun wedi dweud Mas Llywelyn yn gynharach, ond fi'n meddwl bod wedi cael tymor dda, fi'n credu Toby Booth dweud mae fe'n defensive captain dy'r gwylch, a symo, mae hwnna'n swydd pwysig yn y canol. Yr unig problem dy fi dy Watkin yw mae pawb yn rhoi mewn safle wahanol, a fi ddim yn siŵr pa un mwyn gorau. Hywys, dy'r gwylch, falle mae Kieran Williams a Watkin, falle mae'r dyna'r ddwy opsiwn gorau yn y canol, dy Watkin yn gwylio, yn gwisgo 30, ond falle, a wedyn, falle un wythnos os mae Kieran Williams yn mas, mae Watkin symud nôl mewn. A felly mae ddim cysondeb na dy fer y foment. Wel, nath i gweld ar nos Wener, mae Watkin yn dechrau fel 10, ond mae North yn dod bant dy illness, a mae Kieran Williams yn dod mewn. Falle, a nhw'n gwisgo'r Chris cwbl wrong, herwydd mae Kieran Williams yn gwisgo 30, a mae Watkin yn gwisgo 10, oedd yna ddim yn right. Ond dy'r gwylch, yn ywedig yn ymysodol, mae Watkin yn dod mewn fel y second playmaker. Pum bynnag bydd mae fe'n chwarae. So falle, symudiad cynta, falle bydd Kieran Williams yn crasio fel lan neu rhywun arall. Felly, yr ail cymal, mae rhywun fel Dewi Lake neu Morgan Moss yn mynd lan ati. Wel, Morgan Moss dros y 2 gêm diwetha. Ond, a wedyn, mae Watkin fel dod mewn fel y second playmaker. Mae dy'r rydd 10, bynnag sy'n Walsh, Edwards, Owen Williams, tu ôl i nhw. So, falle, mae fe ddim yn tanio dy'r gêm ymwysodol a fel line breaks, fel maen ni'n dweud, rhywun fel Kieran Williams, rhywun fel Ben Thomas, ar y mae fe gallu chwarae fel 10 hefyd. Fi'n credu mae Watkin wedi cael tymor dda, a fe wedi chwarae'n dda nos Wener yn erbyn Perpignan hefyd. So, mae fe dda i weld yn ôl. Ie, fi wedi bod yn fan mawr o Watkin ers talwm. Fy broblem yw, fi'n credu bod ei allu yn amddiffynol, mae fe'n wych. Mae fe'n wych. A ni'n gweld amddiffyn y gwylch, mae fe wedi bod yn gyson trwy'r tymor, heb feddwl os mae fe'n wario 12 neu 13. Ond, fi'n aros yn fynd nôl at be oedd yn wych ar ddechrau yrfa, yn torri llinellau yn erbyn Clemon fi'n cofio yn wario gêm anhygol nôl tuag at dechrau yrfa broffesiynol fe, a os fi'n gallu gweld bach fwy yn ymosodol, byddai'n ddiddorol. Fi'n credu fe'n ddiddorol yn y garfan yma, ti'n edrych ar y sefyllfa, ti'n gael North, Grady, 13 yn nhw, y ddoi yn nhw, ti'n wedi gweld lot o Grady yn wario 12, a Joe Roberts fel y 13 opsiynau, a wedyn mae fe'n edrych fel Tompkins a falle Watkin bydd opsiynau 12. Stym Mac Llywelyn, stym Kieran Williams, stym Johnny Williams, stym y Crash Ball 12. Lle mae Warren Ball di mynd? Dyna'r cwestiwn, yma, Iestyn. Mae Watkin dy step, inside step, a pob tro mae fe'n chwarae. Os chi'n edrych ar Owen Watkin, trwy bynnag mae fe'n cael y bel, fe credu wedi gweithio dros penwythnos, ond mae fe'n wastad yn inside step. Fi credu un gêm yn erbyn Clermont, fi credu'r ail dymor wedi dod mewn. Y tymor cynta yn erbyn Clermont, oedd yn eitha tro cynta yn ei chwarae dros y rhanbarth. Wedyn nath e anaf, so tymor arall i mynd. Wedyn y trydydd tymor fe, oedd yn chwarae yn erbyn Clermont, a fi'n chance nhw wedi cael tua'r diwedd y gêm, a fi just step am mewn tu fewn. Os fe ddim wedi pasio mas, felly bydd cais i tipric, ond pob amser mae fe'n gwneud inside step, a mae fe fel bach o traddodiad nawr, mae fe'n gwneud inside step mewn yr ymosod, ond pryd mae fe'n amddiffyn, mae fe'n gwneud bach o tackle up, a mae wedi araf i lawr mae ddim wedi chwarae llawer dros y flwyddyn diwetha, ond gobeithio mae hwnna'n dod nôl, hefyd fi'n mwynhau pryd mae Watkin yn neud na. Ond ie, fel wnaeth i sôn just nawr, mae pobl ddim yn siŵr ble mae fe'n chwarae. Os mae fe'n chwarae fel 12 dy Cymru, mae fe'n mynd nôl dy'r chwech, a falle chwarae 30. Fi credu, Toby Booth di dweud yn cwpl o fynydden o fod
i'n gweld Watkin fel dyddeg. Oedd hwnna'n un diddorol, a wedyn chwarae fe fel 30, herwydd nath Piddock gweld e fel 30. A wedyn pryd nath Piddock galw e lan am y carfan autumn, roedd ei chwarae fel dyddeg, so... Mae fe un diddorol, fi'n fan enfawr o Watkin i fod yn onest, a so mae'n dda i gweld e'n nôl, ond bydd e'n nais os fe gallu pigo un safle i fod yn onest, ond bydd e'n drw'r os mae fe'n mynd yn y chwe gwlad, a bydd e'n cyfoes iawn, jyst i gweld yr inside step na. Ie, fi yw un o 4 o'r gweilch. Dim ond 4 ar gyfer y tîm sydd bod yn y rhanbath gorau, o'r belled, heb os na gan ei bai. Fe, George North, Gyda Thomas a dim byd wrth gwrs. Wrth gwrs, mae hwnna'n rhannol oherwydd anafiadau i Fender, Lake, Jack Morgan, Morgan Morris falle a Rhys Davies, fel wnaethon ni sôn. 8 o'r Scarlett o gymharu â hynny hefyd, rhaid gweud. Pwy, os enw ti'n edrych ar y garfan na mynd, na, pam mae fe ddim na? Os na enw ti'n gallu gweld bod ti'n syni bod e heb cael ei ddewis? Felly ni wedi sôn amdano nhw yn barod. Os fe ddim wedi cael anaf nos Wener, James Fender. Ond oedd anaf na yn edrych yn eitha wael o ble ni wedi gweld e. So fi'n gallu gweld pam fe ddim wedi cael ei enw yn y garfan, ond oedd e'n chwarae, credu un o'r clod gwell yn Cymru dros y tymor yma. So, falle rhywun, fi ddim siŵr pwy arall, so ni wedi sôn amdano Fairbrother, ni wedi sôn amdano Sam Parry. Mae'r ddoi o ni wedi gweud e'r blaen yw beth i Kieran Williams yn dyn ni, ond mae fe un arall felly mae gwynebau ddim yn ffito mor dda. Ie, fi credu mae fe jyst dod nôl o ryw knock fel rhyw ffordd, so fi credu, mae game yn mas yn De Africa pan oedd Ysmaen erbyn y Lions, a fi credu mae fe wedi trefili, so mae yna mynd i fod yn ddorol i gweld os mae fe'n dod nôl, a bydd, os mae fe ddim wedi cael ei enw yn y carfan, mae llawer o resymau pam mae fe moyn chwarae'r wythnos, mae fe mynd i roi statement lawr i gall yn dweud, fi yma, fod fi falle ddim yn fawr fel i typical Warren Ball 12, ond fi yma. A mae'n mynd i fod yn ddorol i gweld dros y wythnosau nesaf. Ie, mae fe'n mynd i fod yn ddiddorol. Llawer o boes fi'n siŵr mwyn rhoi ei dwylo nhw lan. Oedran cyfatebol fi'n gyda, ar tua 25 mlwydd oed yw rhan fwyaf o'r garfan. Felly, carfan ifanc, carfan am y dyfodol fe wnaethon ni sôn. Well i ni sôn am gemau dros y penwythnos. Ni wedi sôn amdano nhw'n rhannol, y gemau rhanbarthol. Gath Caerdydd chwalad gytre yn erbyn Quins. Sa'n siŵr lle i ddechrau do hwn. Mae yna drobwynt yn y gêm, a fi'n credu fi angen sôn amdano fe. Cais Oscar Beard ar ddiwedd ar hanner gyntaf. I fi mae hwnna ddim yn gais. Sa'n gweud bod y canlyniad wedi bod yn anhebyg a wedi bod yn gwahanol, ond fi'n gallu gweld pam maen nhw wedi wneud y dewis yna ar ôl i'r cais cael ei gynta ar y cael, Joyner yn teimlo bod ni'n methu tro'r syniad, tro'r dyfarniad o gwmpas, ond i fi nid cais oedd hynny, ond oedd Marcus Smith yn anhygol yn dod e, Danny Cain wych, Oscar Beard ei hun a Tyrone Green yn anhygol a Caerdydd wedi cael ei chwalu yn y gêm na yn dod nhw. Ie, mae'n anffodus herwydd y hanner o gyntaf, oedd e'n gêm cysadleuol dros ben a cwbl o ceisiau wych am Gaerdydd, gan Thomas Young, a no look cat flaps, oedd Harry Miller wedi gwneud offload gwych, a ni'n meddwl, mae'n mynd i fod yn gêm diddorol, a wedyn mae'r cais yna gan Beard, dwi'n credu yna jyst y sucker punch mewn rhyw ffordd, herwydd mae fe mor gadleuol, mae'r un fel angle yn dweud, mae felly bydd ddim yn cais, a dwi'n credu'r angle o lan oedd y teledu wedi dangos, a fi'n gallu gweld, ni'n gallu gweld fod o'r bel ar y llawr a mae Beard dy'r bel. So fi'n meddwl felly bod e ddim yn cais, a ni wedi gweld yr ongl cyntaf, mae fe'n edrych fel bod y bel ddim ar y llawr, ond
a fi credu'r angl ola yna just i wneud penderfyniad, wel, fi fyny fod yn gais a wel, Frank Murphy ddim cael dim byd o unrhyw beth, y fe meddwl fod e'n gais, a fi dweud fod e'n gais a beth bynnag oedd y canlyniad, fi credu fe'n mynd i roi gais, so a wedyn yr ail hanner, y Quins, fel, dangos i doniau, fel tîm eitha really dda, Marcus Smith, Tyrone Green yn wych yn wel, Danny Kerr, cwyno dan o ser yn y gêm, ond mae'n ennill ser yn y gêm, so, wel, ond mae'n gêm anodd i gymryd i gael dydd, yn ymwedig y dechreuad dda yna. So ni roi llawer o ffydd yn Gaerdydd mor belled yn tymor, a tro cyntaf fi'n gweud bod nhw'n mynd i ennill gêm, maen nhw'n colli gan llawer o bwyntiau, felly, felly na i fynd nôl at roi amcaniau o golledion. Fi'n credu, siomedig oedd fy marn i o'r perfformiad na, o'n i'n meddwl taw'r gêm na oedd y gêm alle Gaerdydd ennill, o'n i'n meddwl, ond oedd erbyn y diwedd, oedd pac Quins, jyst mynd mlaen pob tro, nhw'n cario'n wych. O'n nhw'n cael y drod flaen Dom Brant a Will Evans a Chisholm ac yn y blaen yn rheng o'r. O'n nhw'n wych. A weithiau ti angen just cymryd y cap off a gweud, colled a dyna ni a symud ymlaen. A gobeithio mae Caerdydd yn gallu neud roedd mas mab yn mynd mas i racing, mae Sean yn challenge enfawr, newn ni sôn am hynny yn y man, ond canlyniad bach yn wahanol i'r gwylch ar penwythnos hefyd, nos Wener, buddugoliaeth dda iawn o ti na, be nes di heb lawer? Yn gyntaf, yr anafiadau fel wnaethon ni sôn, ond buddugoliaeth eitha cyfforddus yn y diwedd, yn dod e? Oedd y sgrwm cyntaf pryd nath Pip yn ennill y cic-os roi bach o dent i Gareth Thomas. Oedden ni'n meddwl, wel, mae bach o banana skin fan hyn, a fi credu ni sôn ar pod y gwych wythnos diwetha fod gêm hon yn un banana skin. So, llawer o weithiau ni gweld gwych yn Ewrop, gêm felly Dilyn nhw wedi ennill. Un o'r atgofion yn erbyn Stad yn 2017, yn pryd y gêm na yn cael dydd y gêm oedd y gwych wedi dod mewn oedd yna'n gêm knock-out, ond gwych wedi dod mewn y gêm na fel ffefrynnau a colli. A oedd banans gen arall yn erbyn Perpignan, so mae dim tîm o'r safon fel nath nhw gweld o Montpellier, falle yn y cyngrair, mae Perpignan ar ben Montpellier, ond wel, oedd gwych eitha lwcus o ryw ffordd yn y hanner cyntaf. Oedd y sgellwr Perpignan bron di sgwri 2 gais. Wel, oedd yn mynd i sgwri 2 gais, ond oedd e ddim gallu dal y pêl. So oedd yna'n bach o lwc gan tîm Toby Booth fyna. Ond am ddiffyn gwych yn diwedd y hanner cyntaf. A wedyn mae'r bêl yn mynd i llawr. A mae Iestyn Hopkins yn gwneud yr un peth nath Jack Walsh yn gwneud yn Parc Ysgales, ond y chance yma, rhaid i ennill 80 metr i mewn i sgori'r cais. A dyna beth na'r gwyll angen cyn hanner hamser. A wedyn dod mas ar ail hanner. Yn nhw'n cyffyrddus. Pob clod i Luke Davies, oedd gêm cico fe o'r bocs yn dda, fod yn ei wneud y cic wael yna, wedi costi nhw y 3 pwynt, beth na Perpignan sgori. Ond yn nhw'n cyffyrddus, oedd y pac i dechrau mynd, oedd beard a ffender yn reoli pethau yn y sgarmes, oedd y scrum yn dechrau yn mynd yn dda i gwyll, oedd botha di wneud job yn dda ar y prop penrydd. A wedyn mae James Fender di mynd bant a anodd, a oedd na di newid pethau mewn rhyw ffordd, hefyd fi'n credu oedd pawb yn mor drist o gweld Fender mynd bant, hefyd mae wedi chwarae mewn dda dros y tymor yma. A wedyn mae Keelan Jersey sgori cais wych. Oedd pobl yn dweud, mae gwych dim yn defnyddio'r pac, ond y 3 cais yna ar y penwythnos, o'r ail gais gan Iestyn Hopkins, oedd y pas gan Edwards di bydd i 3 amddiffynwyr Perpignan. Mae'n pas clefer gan Edwards, mae Giles yn neud beth mae fe wastad yn neud, yn rhedeg trwy pobl. Ond, oedd y mateb cynta, oedd bach o syndod fel nath nhw ddim cael y pwynt bonus mewn rhyw ffordd, herwydd o llawer y cyfleon dyn nhw. Ond maen nhw tîm cynta
o Gymru trwyddo i rhwng nesaf, a dyna beth sydd yn bwysig i tîm Toby Booth. Odi. Sori os mae wifi fi'n war y lan, fi'n credu bod rhywbeth yn mynd wrong ochr fi. Ond, canlyniad dda, oedd Siom yn beth i'n pwynt bonus wrth gwrs, mae bob pwynt sy'n bwysig yn Ewrop yn edrych at y rwndiau, wel, y round of 16 yw eleni, wrth gwrs 16 tîm yn mynd i'r rwnd nesaf. A hefyd, o'n i'n meddwl, perfformiad da, ond dim perfformiad anhygol, felly, wel, arwydd o dîm da sy'n ennill pryd rydym chwarae ar ei orau yn diwedd. Nhw oedd cynlyniad da ar y penwythnos, colledion i'r ddau dîm arall, Rygbi mas yn Zebra, o'n nhw'n agos yn dod nhw, a bod nhw'n siomedig ddim wedi llwyddo, mae hwnna'n goglefol iawn, ddim wedi llwyddo cael y fuddugoliaeth mas yn Zebra bydden nhw. Na, ni ddim yn llwyddo llawer o weithiau yn ysgol, ni'n meddwl. Felly ddim yn gogleddol fe nath ti... Oedd ddim mor wael am negus, oedd yna'n warthus, ie. Yna'n eitha wael. Ond, ie, drig, ie. Fi ddim wedi gweld y gêm ma'n llawn, ond, wel, nhw'n 12 pwynt i ddim lan, so maen nhw'n siom i dau fflan y gynfer rhyw ffordd, maen nhw ddim wedi adeiladu ar y sgwr yna, a cadw Zebra allan, ond ni wedi gweld dros y tymor yma. Mae Zebra yn tîm dda, a yn ywedig, maen nhw'n anodd i buddi mas yn yr Eidal, a dyna beth mae Dreigiau wedi cael. Maen nhw wedi cael colled mas yn yr Eidal, yn erbyn tîm sy'n datblygu'n eitha dda mewn Zebra, ond mae wedi gwneud job nhw eitha anodd dros y penwythnos yma i geisio mynd trwyddo i rwng nesaf yn y cwpan her. Ond, ie, mae fe'n un anodd i cymryd i cefnogwyr y Dreigiau, a rhyw ddydd arall, felly dylen nhw wedi dod mas dy fuddugoliaeth. Ond, wel, mae fe'n dywodau wythnos nesaf i nhw, fe rhyw ffordd, so mae'n mynd i fod yn ddiddorol i gweld. Ie, cyn i ni sôn am hynny, wyth i ni sôn am Scarlett. Mae gêm mas yn Clemo yn mynd i bod yn anodd, mae fe'n hyd yn oed fwy yn anodd pech lawr i 14 yn dweud, a cyrraedd yn goch i Johnny Williams, a falle dyna pam mae fe ddim yn rhan o Gyrfan Cymru o feddwl bydd e siŵr o fod a rhyw ban o 3 wythnos falle, da tackle school mae fe'n gallu cymryd. Rhwystredigaeth yw i'r Scarlett. Nath nhw perfformiad dda yn yr ail hanner, chwarae teg yn nhw, o'n nhw lawr 33.3 ar un bwynt fi'n cael ei nhw, a nath nhw nôl mewn i'r gêm, sgori 2 o geisiau tuag at diwedd y gêm, ond chi methu rhoi cyfleoedd fel wnaethon nhw i Clemo, yn ymwedig syth ar ôl y gerdyn goch, fi'n cael ei ath nhw ar hap bach rhwng hynny a hanner amser, ac wedyn ar ôl hanner amser, oedd e un ffordd oedd popeth yn mynd, maen nhw mas o Ewrop nawr. Be yw dyfarniad o hynny? Yr un fwyaf, wrth gwrs, yw'r golled gytre yn erbyn Black Lion, colledion mas yn cast a Clemo, mae hynny yn disgwyliedig os chi'n colli gytre yn erbyn Black Lion, sy'n gobeith ydych chi ennill, neu hyd yn oed cael mas o grŵp chi. Ie, os mae cynnig coch na dy Johnny Williams, a kind of sums it up mewn rhyw ffordd. Ond i gymaru ar perfformiad yn erbyn y Black Lion, oedd fflachiau o perfformiad i dda. Oedd ti wedi sôn amdano Archie Hughes fel prop gynharach. Oedd Archie Hughes yn mewn wedi cael gêm eitha dda fel cychwyniad cynta dros y ronbath, a fi'n edrych ymlaen i gael mwy o fe dros y wythnosau nesaf, nawr mae Gareth Davies a Dilyn Hardy ffwrdd y Cymru. Mae Iwan Lloyd i chwarae'n dda, wrth gwrs oedd Costa wedi mynd bant gyda pen. Ond fi'n credu mae'r shining light o'r gêm na, falle maen nhw wedi colli 3 gêm yn Ewrop, oedd Archie Hughes. A wrth gwrs, fel wnaethon ni sôn gynharach, y golled enfawr un o McLeod yn cael anaf eto.
Gobeithio bydd e'n gwella fi yna, oherwydd mae fe mor anffodus a anafiadau, wrth gwrs, mae fe fel pob tro mae carfan Cymru ar fi'n cael ei ddewis, mae fe'n cael anna, so gobeithio bydd e'n gwella yn fuan. Ni wedi sôn bod y gweilch trwy nawr i'r round of 16, fel nhw'n gwneud Saesneg, y round o 1 ar 15. A mae'r sgalet mas, ond be sydd angen ar y ddau dîm arall? Mae dal gobeith a'r Gaerdydd a'r Dreigiau yn dos o barhau yn eu cystadlaethau nhw, a wrth gwrs gobeith y Caerdydd hefyd i gollwng lawr i'r cwpan her. Ti'n mwyn esbonio, y sefyllfa sy'n ni mewn ar y foment? Wel, fi credu mae Caerdydd dal gallu ennill y cwpan Heineken yn tymor yma. Ar ôl colli 2 gêm sy'n synnu. Fi credu just herwydd os fi'n gywir, mae Caerdydd yn dwybwynt, mae Racing dy 3, a wedyn mae Ulster o flan nhw. Fi credu mae nhw dy 5. So, wrth gwrs, os mae Caerdydd yn ennill, hypothetically speaking, os mae Caerdydd yn ennill ar y penwythnos, dy pwynt bonus yn erbyn Racing, a mae Ulster yn colli i... Rwy'n nhw Harlequins yn y stŵp. So, os mae Caerdydd yn ennill 1 pwynt bonus, a mae Quins yn bydd i Ulster, fi credu mae Caerdydd yn gorffen yn 4 yn y grŵp, a wedyn yn mynd trwy'r rwndi ola cwpan Heineken. Os mae Ulster yn cael fuddugoliaeth yn erbyn Quins, ond mae Caerdydd yn bydd i Racing, maen nhw'n mynd yn y cwpan her. Os mae Racing yn ennill gan bwynt bonus, a mae Caerdydd yn ennill... fi eisiau gwneud... hang on. Mae'n byddai di methu ennill, mae'n chwarae gilydd. Os mae'r ddwy cîm yn cael pwynt bonus a mae gêm yn gorffen yn gyfartal, falle bydd Caerdydd yn gorffen yn y cwpan her, neu un arall. Ond os mae Caerdydd colli, mae fe'n eitha anodd yn nhw parhau yn Ewrop y tymor yma, a mae fe'n i fod yn gêm anodd i nhw. A dy 3, fi credu maen nhw eisiau ennill yn erbyn y Sharks ar faes Rodney Praed ar dydd Sul, nos Sul maen nhw'n chwarae. A gobeithio bydd Pow yn colli i... fi'n gwybod pwy yn chwarae nawr. Mae Pow yn wario zebra gytra. Os o zebra yn colli, bydd hwnna'n gweithio i'r Dreigiau fyd, bydd e? So os mae Pow yn zebra yn chwarae gêm gyfartal, bydd Dreigiau yn ffeindio fe'n anodd, fi'n meddwl. Ond o be ni'n gweud, win at all costs yw'r frawddeg Saesneg, ond mae gobeith dy'r ddau dîm, fi'n gwybod mae Caerdydd yn mynd i Racing yn pawb yn gweud pa mor anodd yw hynny, mae Racing yn colli pob gêm o'r belled, maen nhw wedi wario dda yn rhai gemau, a wedi bod yn anffodus yn rhai, wrth gwrs, yn erbyn Harlequins, gwlad lan hwyr yn ennill y gêm na, ond i fi mae gobeith y Caerdydd o fynd drwyddo, fi'n credu mae'n gobeith tenau iawn am ennill math yn Racing yn y Superdome, mae fe'n mynd i fod yn bron amhosib. Ond mae'n Dreigiau, mae gobeith bach fwy dyn nhw fi'n credu, o barhau yn y cwpan her. Y Sharks, maen nhw heb danio mor belled yn y tymor ydyn nhw o gwbl. Maen nhw ar waelod y URC, a bod gymaint o dalent yn nhw o Springboks, bydd y Dreigiau'n gobeithio bod nhw'n gallu cael buddugoliaeth yna. Bydd yn anodd. Bydd yn anodd iawn, ond os maen nhw'n gallu cael buddugoliaeth, maen nhw'n parhau yn y gystadleuaeth. A mae rhaid taw hynny yw'r gobeith i gael... Wel, ni angen fwy na un rhanbarth yn barhau yn Ewrop eleni, yn enwedig o feddwl bod gymaint yn y cwpan her, a cyn ni ddechrau tymor, roedd rhai'n sôn taw'r cwpan her oedd y ffocws i gymaint y dîmoedd. Ni wedi gweld y gweilch wrth gwrs yn nhw wario ail dîm mas yn Benetton cyn wario tîm cyntaf gytre yn erbyn Benetton yn y cwpan her. Beth ti'n meddwl o'r sefyllfa ni'n mynd o, lle ar y foment, dim ond un tîm sydd yn sicrhau lle? Mae fe'n un anodd. Wrth gwrs, mae'r budgets ddim wedi helpu unrhyw un o'r 4, a mae fe'n swno fel broken record, ond mae fe'n problem yn Cymru fod lleihad o arian dy'r 4 rhanbarth.
Ond mae'n perfformio'n dda yn y cwpan her. Os sy'n gallu ennill y cwpan her, mae dy ti safle yn y cwpan Heineken y tymor nesaf. A falle bod y budget ddim na, mae fe'n dal yn profiad dda i falle tîm oedd ifanc fel wnaeth gweld y Caerdydd yn erbyn Caerfaddon a tymor bach yn erbyn Quins. A smo, wel, oedd y gwech di ennill yn erbyn Caerdydd tymor diwetha yn Caerdydd. So, maen nhw gallu cystadlu ar ei ddydd, ond os mae'r cuts yma yn parhau i digwydd, mae'n mynd i fod yn effernol anodd i nhw cystadlu. Ar y foment, mae'r gwech yr unig tîm trwyddo, a mae'r gwech yr unig tîm yn y 8 ucha yn y UAC. So ar y foment, mae'r gwech yn mynd i chwarae yn y cwpan Heineken y tymor nesaf, mae dal llawer y rygbi i chwarae. Mi'n siŵr mae hynny'n mynd i newid mewn rhyw ffordd. Ond ie, mae chawns i'r dreigiau mynd trwyddo, a knock-out rygbi fel yn dweud, pwy o'r ni ddim yn siŵr unrhyw beth gall digwydd. Os mae Caerdydd gallu ni ymuno nhw hefyd o'r cwpan Heineken yn y cwpan her. Mae 3 tîm o Cymru na yn y 16 ola, a mae chawns eitha dda. Unless maen nhw'n chwarae'n gilydd. Os maen nhw'n gallu cael 2, bydd yna'n dda. Os mae Caerdydd gallu gwneud rhywbeth allan yn rhasyn, bydd yna'n wych. A os ni'n gallu cael 3 tîm yn y cwpan her, neu yw'r un yn y cwpan her yn y cyn, o'n i'n hypothetically speaking yn gynharach, a falle 2 yn y cwpan her, mae'n mynd i fod yn profiad dda i'r garfan yna. Ie, gwbl cytuno. Weithio ni symud mlaen i sôn am bach o rygbi arall sydd bod yn digwydd ys penwythnos. Dechreuon ni da'r her geltaidd Brython Thunder a gwely Lightning. Nath o ddoi dîm colli ar y penwythnos. Bydd y ddau yn siomedig, oedd cyfleoedd yn nhw i ennill y gemau na. Fe credu oedd gwaliad 10 pwynt ar y fantes yn y gêm ar 1 adeg yn erbyn y Clovers o Iwerddon. A wedyn hefyd oedd Brython Thunder o'n nhw'n ennill yn yr ail hanner 17 pwynt i 12, rwy'n credu cyn i Edinburgh Rugby Caeredin, dyna ni weid, tynnu fe nôl yn yr ail hanner. Mae'r sefyllfa yna yn y tabl nawr bod gwalia yn ail i'r Wolfhounds o Iwerddon, da Caeredin a Clovers yn trydydd ar bedwerydd. Brython Thunder yn bimed dal heb ennill gêm yn bimed yn y tabl just o flaen Glasgow. Mae'r 2 dîm yn chwarae penwythnos yma hefyd. Gobeithio maen nhw'n gallu troi gwmpas i gobeithio nhw. Mae gwalia yn chwarae yn erbyn Caeredin gytre ar yr arfe. Mae hwnna ddim penwythnos yma, mae hwnna'n penwythnos nesaf. Di Sadwrn y 27, 7/20. A mae Brython Thunder mas yn y Kingspan a ware'r Wolfhounds sydd wedi bod yn ware'r mor dda. Felly anodd weld bydd y golaeth i Brython Thunder i feddwl pa mor dda mae'r Wolfhounds bod yn ware, a wrth gwrs teithio i Kingspan mae fe ddim yn hawdd iawn i un o'n nhw. Iestyn, ti'n moyn sôn am yr Indigo Prem oherwydd mae fwy o helynt i bod oes gobeith da Quins Caerfyrddin o gyrraedd y 4 ucha? Ni jyst moyn gofyn y cwestiwn. Wel, os maen nhw'n cael ymlaen fwy hoff iawn o chat mae dydyn Indigo Prem, oherwydd mae'n wastad rhywbeth diddorol yn digwydd pob wythnos. Quins bydd i Pontypool ar y nos Iau yn Caerfyrddin, a fydd y goleth rili dda i nhw hefyd. Mae'n di ennill 3 yn y lynol nawr yn y Welsh Prem, bydd i Pen y Bont yr wythnos cyn. A nawr mae'n i bydd i tîm dda mewn Pontypool, a os maen nhw'n cario ymlaen fel hyn, bydd nhw rwle yn y canol. A fi'n credu mae pawb yn cymysgu land y gilydd ar y foment. Mae newidiadau yn y cyngor bron pob wythnos. Mae dydy tîm oedd fel Llan am Ddyfri a Casnewydd, felly rhy flan o'r rhan. A wedyn mae pawb lawr yn gyd yn gymysg yn gilydd. Fi ddim credu mae Quins mynd i wneud yn ffodus. Fi credu dechreuad tymor nhw ddim yn dda. Ond, os nhw'n gallu cario ymlaen ennill gemau, pwy oer?
O'n i bach yn tongue-in-cheek i roedd y Saesneg. Mae nhw 24 pwynt tu ôl Caerdydd dal sy'n bedwerydd. Mae dyn nhw gêm yn llaw i Caerdydd. So be, galw ni fe galw yn 45 pwynt tu ôl Caerdydd. Fi jyst yn braf o weld Caerdydd yn troi pethau gwmpas. Mae fe'n dda i'r gystadleuaeth i weld tîmoedd sydd ar y waelod y tabl yn performio mor dda. Ni wedi gweld Cystell Nedd yn performio dda yn yr wythnosau diwethaf, a nath nhw cael, wel, gath nhw chwala'r penwthnos yma, yn erbyn Pontypridd. Iestyn, o ti na yn y gêm na? Neu? Ie, ni na. Oedd yn dda iawn i cwrdd a capten Castell Nedd Ryan Evans. Oedd e'n gwneud bach o hyfforddi i Academy Ysgol y Slefera, so oedd e'n dda iawn i dal land y fe ar ôl y gêm. Ond ie, oedd e'n bach yn, wel, mae Castell Newydd, clwb fel agosaf fi, pryd ni'n tyfu lan, ond wrth gwrs ni'n gwneud bach o sgrifennu i Pontypridd. Ond ie, oedd e'n buddigoledd rili dda i Pontypridd i fod yn onest. Oedd popeth i clico ar ôl y ddwy wythnos cyn. Yn ywedig fydd colled mor agos yn erbyn Llanymddyfri a Glynebw. So mae dwy tîm yn y top 4 a wedyn oedd popeth i clico. Oedd anffodus oedd yn erbyn Castell Nedd. So ie, fydd y golydd dda i Pontypridd. Maen nhw dal frwle yn y mix. Yn ni'n gwneud cyfweliad un o chwaraewyr am Ponty Rygbi Show ar TDFM prynhawn yma. Maen nhw dal yn unig uchel ar gyfer y top 4. So maen nhw'n diddorol i gweld beth mae'r wythnos nesaf yn dod. Ydy. Buddigoliaeth hefyd i Ferthyr y gytre yn erbyn Pen y Bont a Glynebwy. Buddigoliaeth dda i nhw lan yn RGC 35 pwynt i 14. A Chasnewydd yn erbyn Abertawe, nath nhw ennill y gêm na 33 pwynt 14. Penwthnos yma sydd i ddod. Gemau i edrych ymlaen yn dyfer, wel, Pen y Bont gytre i Pontypridd. Mae hwnna'n gêm fawr. Wrth gwrs, Celtic Warriors derby mewn ffordd yn mynd nôl rhyw flynyddoedd fyna. Llanymddyfri yn erbyn Glynebwy, y doi tîm a dop y dabl. So gêm fawr lawr yn Llanymddyfri. Fi'n credu os mae Llanymddyfri yn ennill hwnna, maen nhw'n sicr o'i le bron o bod. Ddim falle'n fathemategol, ond fi'n credu gallwn ni weid maen nhw'n sicr yn ei lle yn y pedwar ucha. Fydd Castell Nedd yn gobeithio bod nhw'n gallu troi pethau gwmpas. Mae Caerdydd yn teithio lawr ffynna. Casnewydd gytre i Aberafon, bydd hwnna'n gêm fawr hefyd yn gobeithio yn Aberafon am y pedwar ucha. Pontypool, bydd nhw'n gobeithio troi pethau gwmpas gytre yn erbyn Merthyr, a wedyn Abertawe gatre i RGC. Ar y foment mae'r tabl fel wnaethon ni weid wythnos ytho, mae fe'n bach o llanast ar gyfer y tîmoedd o bedwerydd lawr i wel, na i weid wythfed, ddim cynnwys lawr i 12, felly mae'n cyrrwrdd yn ar y foment. Ond fi'n credu gymaint o gemau ddiddorol pen wythnos ma. Sut ti'n gweld rhai o gemau hynny'n fynd, Iestyn? 2 bwynt rhwng Glynebwy a Llanymddyfri yn y tabl bod 2 gêm mewn llawd ar Llanymddyfri. Pwy ti'n credu sy'n mynd i bod yn fuddigol? Fi'n credu Glynebw, bach o sioc. Wow. O'n i ddim yn hollol sicr dy Llanymddyfri pryd nath ni gweld nhw yn erbyn Pontypridd cwbl o wythnosau yn ôl. So, falle tîm mwy glinigol fel Glynebw mewn rhyw ffordd, os nhw'n gallu cael bach mwy momentum yn dechrau gemau. A falle bydd chance da nhw i ennill lawr yna. Mae sians da nhw. Fi'n edrych ymlaen i weld Pen y Bont yn erbyn Pontypridd fel nes i weid. Mae hwnna'n mynd i fod yn gêm agos iawn. Fi'n disgwyl a y gêm sy'n bod bwysig i Pontypridd i barhau ar momentum sydd yn nhw yn mynd tuag at y pedwar ucha. Fi'n credu ni wedi sôn am bron bopeth. Yr unig beth falle dylwn ni sôn amdano, nes i ddim sôn amdano gynharach, oedd y sefyllfa ar gwylch. Wrth gwrs, Lance Bradley yn dod mas yn gweud ar y penwythnos bod y gwylch yn edrych am gatre newydd fel cefnogwr y gwylch, Iestyn. Lle bydd y tîm o'n gweld nhw'n mynd? Dyna'n cwestiwn da. Fi'n credu probably Sain Helen yn falle
realistic mewn rhyw ffordd i gwylch. So, fod y stadiwm Swansea.com yn stadiwm wych, mae fe jyst rhy fawr ar y foment. A fi credu Sain Helen yn falle opsiwn rili dda yn y dyfodol i'r gwylch, i fod yn onest. Ie, fi'n credu fi'n mynd i cytuno. Mae fe'n anodd yn y wedig ar ôl beth ddigwyddodd y Hail of Rygbi i weld nhw'n mynd lawr nôl i'r Brewery Field i Ben y Bont bob wythnos. Fi'n credu lle bynnag maen nhw'n mynd, bydd nhw angen rhoi bach o fuddsoddiad lawr ar y ca a gwella'r ca, fi'n siŵr. Dyna bydd y sefyllfa, ond wel, falle ar gyfer y gwylch, maen nhw ddim moyn gwella'r ca. Os mae'r ca'n torri lan, falle bydd e'n gorau i'r gwylch fwy o scrums, fwy o linellau, fwy o môls, sgramau symudol, bydd yna i'r gorau, felly i'r gwylch. Heb lawn hynny, ydy wedi fethu ar unrhyw beth, Iestyn? Fi ffili... Wel, y tîm dan ni gan Cymru wedi chwarae yn erbyn Aberafon ar pythnos yn y ennill, so fi credu yn yr unig peth wedi colli allan fyna. So, job yn really dda, really dda. Ie, ni wedi gwneud job dda o weid bron bopeth sydd wedi digwydd. Wel, rhan fwyaf fe heddi ar ddydd eitha, syndod, llawn syndod ar ddydd yng Rygbi Cymru. Mae digon o nhw, ond falle dydd o syndod cyntaf flwyddyn efallai heddi. Diolch yn fawr Iestyn yn fynd drwy popeth. Cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau gymdrithasol a wel ein gwynebau ni ar YouTube. Falle mae rhyw short fach fyna fyd wythnos yma ar gyfer Carfan Cymru. Diolch yn fawr iawn. Gwrandewch ar Spotify ac yn y blaen Apple Podcast lle bynnag chi'n cael podcast. A diolch yn fawr o rando a hwyl fawr.